Majo, mir schwätzen haut, dat ass déi drëtt Pressekonferenz, déi mer halen am Rahme vun eiser Journée parlementaire. A well do esou vill ulouch, hu mer dat dann opgedeelt an haut komme mer un d'Plans sectoriels. Et gëtt en ale Witz aus der Sowjetunioun, Wat geschitt, wann de Kommunismus a Saudi-Arabie ukënnt? Mä da gëtt et geschwë kee Sand méi. An esou wéi mat all Planwirtschaft ass et och mat de Plans sectoriellen. Fir ze resüméieren, Si si gutt an noutwenneg an total iwwerflësseg. Si si vill ze vill prezis a vill ze vill onprezis. Si sinn ze vill bürokratesch, ze vill dirigistesch an net koordinéiert. Si goufen ze vill vun uewen diktéiert an net genuch vun ënnen erschafft. Si hunn e Fait pervers an si goufen, an dat ass dann dee Punkt, mat deem ech wäert ofschléissen, ouni eng fundamental Reflexioun an d'Welt gesat. Fir d'éischt emol ass et gutt a richteg natierlech eng grouss Raumplanung ze maachen. Wie géif do de Contraire soen? Et ass wichteg, datt zukünfteg Zuchtrassen oder Autobunnen an engem grousse Plang agezeechent ginn, fir datt net iergendwellech Gemengen duerch Zoufall oder duerch Iertum se op eemol verbauen. Et ass ganz bestëmmt fundamental richteg, fir zesummenhängend Grénggebidder ze erhalen an derfir ze suergen, datt eis Landschaft net total zersidelt gëtt. Et ass ganz bestëmmt fundamental richteg, Corridors écologiques virzegesinn. Et gëtt Déierenaarten zu Lëtzebuerg, Gott sei Dank gëtt et déi nach, déi dorëmmer wanderen a vun engem Bësch an deen anere musse kënnen gelaangen, ouni datt mer mussen 100.000 Wëllbrécke bauen. Dat ass Routwëld, dat si Wëllkazen. Dat ass ganz, ganz wichteg, datt dat alles gëtt. Op där anerer Säit, et ass jo net nëmmen de Plan transport, deen déi grouss Tracen virgesäit, neen, dee gesäit awer och vir, wéi vill Parkplaze wou däerfe gemaach ginn. Ass dat néideg? De Plan paysage gesäit vir, datt e Virkafsrecht agefouert gëtt op 98.000 Hektar hei am Land. Ass dat néideg, fir dat Zil ze erreechen? An déi schlëmmst, dat ass ganz kloer de Plang iwwer déi Zone d'activité a selbstverständlech deen iwwer de Logement. An do wäerte mer da méi genau drop kommen, wa mer iwwer d'Effets perversen dervu schwätzen. Ze prezis an ze onprezis, wat mengen ech domadde? Majo, ze prezis, andeem zum Beispill gesot gëtt, mir féieren Normen an, esou vill Unitéite pro Hektar an deene Gemengen an esou vill Unitéite pro Hektar an deene Gemengen, 40 Parkplazen an deenen Zonen a 75 an deene Zonen an esou weider an esou weider. Mee onprezis, wann et ëm d'Wurscht geet. A wéini geet et ëm d'Wurscht? Ma et geet ëm d'Wurscht, wa mer vun engem Droit de préemption schwätzen, Artikel 20 vum Gesetz, an et geet ëm d'Wurscht, wa mer vun enger Enteegnung schwätzen, Artikel 21 vum Gesetz. An do ass et einfach esou, datt déi Pläng elo ausgeschafft goufen an enger Échelle vun eent zu 50.000, respektiv de klengsten ass eent zu 10.000, an een einfach net genau gesäit, wat fir eng Parzelle concernéiert sinn. Wéi wëll een eppes ëmsetze vun Droit de préemption a vun Enteegnung, wann een de Plan net, de Plang net huet an enger Échelle parcellaire cadastrale, wou ech genau gesi wat fir eng Parzell fält elo drënner a wat fir eng fält net drënner. Et muss een sech einfach emol virstellen, wat dat doten an der Praxis heescht, esouwuel fir den Notaire, dee mat engem Verkafsakt befaasst ass, wéi och fir d'Gemeng oder de Stat, dee mat engem, enger Demande de préemption befaasst ass. Si sinn total iwwerflësseg, wat de Plan Logement ugeet. Firwat? Mee haut soen mer, d'Gemengen däerfen hire Perimeter net méi erweideren, do wou mer Gréngzone ronderëm gesat hunn. Dat war och bis elo esou. Och bis elo huet eng Gemeng, déi hire Perimeter wollt erweideren, missten ufroen an se huet eng Genehmigung gebraucht vum Inneministerium an eng vum Ëmweltministerium, soss konnt se et net maachen. Mir brauchen also net e Plang, deen d'Gemengen aspäert. Mir kënne ganz gutt soen, mä de PAG, esou wéi en elo am Moment funktionéiert, funktionéiert eigentlech zur vollster Zefriddenheet. Mir brauchen och keen neie Plan Logement fir Droits de préemptionen oder Enteegnungsrechter, déi hu mer och haut schonn. De Pacte Logement gesäit jo vir en Droit de préemption op sämtlech Terrainen, déi en bordure vum Perimeter leien. Dat gëtt et jo alles. Wat hei agefouert gëtt, sinn notamment Enteegnungsrechter, déi immens, immens wäit ginn. Mir hu scho geschwat vun deenen 98.000 Hektar, dovunner leie 40.000 Hektar an der Landwirtschaftszon, an dat alles ënner der Motivatioun, jo, de Stat misst kënnen Terrainen kafe fir Kompensatiounsmoossnamen. An dat Beispill, wat genannt gëtt, ass e Beispill vun 160 Hektar. An do muss ee sech jo einfach froen, Ass dat ugepasst, datt ee fir 160 Hektar Kompensatiounsmesuren en halleft Land, well esou vill ass et, ënner ënner Droit de préemption setzt. Wat mer och mëssfält, ass iwwerhaapt deen Dirigismus, fir ze soen, ma mir maachen elo Communes complémentaires a prioritaires a mir weisen, mir schreiwen deenen elo vir, wéi vill datt se däerfen a wéi vill datt se musse wuessen, op 6 Joer, op 12 Joer. Dat sinn alles Saachen, déi et menger Meenung no net misst ginn. Mee den Däiwel läit am Detail, a wa mer elo bis am D ginn, da gesi mer eréischt, wéi absurd a wéi pervers Effekter dat Ganzt um Schluss huet. Et gouf zum Beispill gesot bei de Zones économiques, bah, d'Iddi schéngt engem logesch, also se schéngt engem ganz gutt, wann ee se fir d'éischt héiert, mir maache ronderëm déi Zonen eng Zone tampon vun 300 Meter. Dat heescht, do wou eng Zone économique ass, däerf an enger Zone tampon vun 300 Meter ronderëm praktesch näischt méi stattfannen, op jidde Fall mol net gebaut ginn, op jidde Fall mol keng Habitatioun. Wann ee sech dat awer da mol richteg iwwerleet, seet ee, mä esou eng Zone muss zwee Hektar grouss sinn. Wa se zwee Hektar grouss ass a mir maachen 300 Meter ronderëm, da kënnt een op 36 Hektar, déi een der Bebauung entzéit. An do gëtt et dann e ganz flott Beispill, am Avis vun der Stad Lëtzebuerg fënnt een dat op der Säit 16, do huet Stroossen a Lëtzebuerg gemeinsam wëlles, esou eng Zone ze entwéckelen, an zwar soll do de Recyclage hikommen, dee bis op der aler Strooss ass. Duerch déi Zone tampon gëtt am nërdlechen Deel e PAP, dee scho geneemegt ass, vu 450 Unitéiten onméiglech, an am südlechen Deel een, deen zwar nach net an der Prozedur ass, mee deen awer kann an d'Prozedur kommen, vun och eng Kéier 450 Unités logement. Dat heescht, 900 Logementen um Territoire vun der Gemeng Lëtzebuerg ginn onméiglech duerch déi Zone tampon vun deeër Zone, wou an Zukunft de Recyclage soll hikommen. Dat ka jo net sinn. Dat ass jo total net ugepasst an et ass bestëmmt net dat Zil, wat sollt erreecht ginn. Wéi gesot, den Däiwel läit am Detail, a wann een den Detail kuckt, da gesäit een extrem graff Feeler, déi gemaach gi sinn. D'Stad Lëtzebuerg seet, datt praktesch d'Integralitéit vun deene Zones de grande envergure, déi ausgewise ginn, leien an engem, an enger Zone, déi am Moment Zone d'aménagement différé ass. Dat heescht, wou d'Gemeng Lëtzebuerg gesot huet, ma do hätte mer gäre réischt mëttel oder laangfristeg, datt soll gebaut ginn. Par contre ass dat, wat direkt ka gebaut ginn a wat schonn a Planung ass, respektiv och schonn a Constructioun ass, dat sinn 10.000 Logementen am Moment an der Stad Lëtzebuerg, déi am Tissu urbain sinn. An d'Stad Lëtzebuerg seet mat Recht, ma et muss ee prioritär vu bannen no bausse wuessen. A mir hunn Terrainen genuch, wou mer kënne wuessen. Dat heescht, se kritiséiert den Emplacement vu sämtleche Zones de grande envergure ronderëm d'Stad Lëtzebuerg, ausser engem eenzegen, dat ass deen um Kierchbierg. Dat kann een noliesen op de Säiten 12 an 13 vum Avis vun der vun der Stad Lëtzebuerg. D'Stad Lëtzebuerg seet, Mir hunn immens vill Terrainen, déi nach net oder ganz schwaach bebaut sinn an eisem Inneren. Et gëtt wéi vill Terrainen, déi en friche sinn oder en mutatioun sinn, wou elo scho Plan-directeuren oder Masterpläng virleien. An dann zielt se op, wat se huet, ouni datt se duerfir e Plan sectoriel logement gebraucht huet, an eppes, wat vum Plan sectoriel logement net berücksichtegt gëtt, Porte de Hollerech, 50 Hektar, Midfield, tëschent 20 a 60 Hektar, Kennedy Sud, 12 Hektar. Dann anerer, déi dans un avenir proche derbäikommen, déi zum groussen Deel dem Stat, dem Stat, der Stad oder dem Fonds d'urbanisation Kierchbierg gehéieren, an och Terrainen, déi ebe ganz oft privat Leit gehéieren, déi elo kënnen erschloss, erschloss ginn. Och aner Gemenge gesäit een d'Absurditéit. Wann een Géischdref hëlt, Do gouf déi ganz, de ganze PAG, alles wat am Moment am Bebauungsplang ass, mat enger Zone verte iwwer, iwwerzogen. Dat heescht, keen Terrain, dee bis elo Bauterrain war an deeër Gemeng, ass an Zukunft nach bebaubar. Et hëlt een eng Gemeng wéi Bech, also eng Gemeng, déi ech e bëssche kennen, gëtt gesot, de Prinzip ass, mir wëllen Développement tentaculaire vu Gemenge verhënneren. Wann een dann awer d'Partie graphique gesäit, gesäit een, datt genau dat geschitt, datt tëschent zwou Tentakelen eng gréng Zon erakënnt, déi ebe just hätt kënne Bauterrain sinn. Et kuckt een eng Gemeng wéi Schëtter, déi als eng Gemeng prioritär ugesi gëtt, wou een awer gesäit, datt alles, wat do ka bebaut ginn, haut schonn am Perimeter ass. Dat heescht, et ass absolut keen neie Bauterrain, deen doduerch entsteet. Dann ass et e Plang, dee vun uewen erof diktéiert ginn ass. An do seet d'Stad Lëtzebuerg, vill Konflikter hätte kënne verhënnert ginn, wann eis Services techniquen d'Méiglechkeet gehat hätten, aktiv un der Ausaarbechtung vun dëse Pläng matzewierken. An ech mengen, wat fir d'Stad Lëtzebuerg richteg ass, ass ganz bestëmmt och fir all déi aner Gemengen. Richteg vill Problemer wieren net do, wann ee mat deene Leit geschwat hätt, déi hir Gemeng kennen, a wann een dat emol verglach hätt mat deene Pläng, déi déi Gemengen, déi déi Gemengen hunn. D'Fro ass och déi vun der Effikassitéit vun deenen heite Saachen. Wann ee seet, d'Stad Lëtzebuerg schreift zum Beispill, an deene kann ee jo elo net virwerfen, datt se blo-gréng ofgeneigt wieren, Il est à prévoir qu'il durera probablement encore au moins une dizaine d'années avant que l'État puisse commencer avec la réalisation des projets d'envergure destinés à l'habitat prévus par le PSL, ce qui est difficilement compatible avec l'urgence qui existe en vue de réduire la pénurie en offre de logement. Besser hätt een et net kënnen ausdrécken, Planwirtschaft hëlleft net fir e kuerzfristege Problem, e strukturelle Problem ze léisen, do hëlleft nëmmen Maartwirtschaft. Fundamental muss ee soen, baséiert dat Ganzt op enger falscher Iwwerleeung a virun allem gouf et an d'Welt gesat ouni eng fundamental Iwwerleeung. Déi fundamental Iwwerleeung ass jo déi, déi u sech déi gréng Partei ëmmer gefuerdert huet, Komm mir maachen en Zukunftsdësch, komm mir diskutéiere mol driwwer, wéi dat Land hei soll an Zukunft ausgesinn. Am Plan sectoriel vun de Zones d'activité, do schreiwe se, 2030 géif et hei am Land tëschent 500 a 550.000 Aarbechtsplaze ginn. Dat heescht, et kéimen tëschent 142 an 192.000 Aarbechtsplazen an den nächsten 20 Joer derbäi. Do schreift dann d'Stad Lëtzebuerg alt nees eng Kéier ganz richteg, Il faut se poser la question si une telle croissance est souhaitable. Wëlle mer dee Wuesstum? Et kann een der Meenung sinn, jo, an da muss een entsprechend handelen. Et kann een awer och der Meenung sinn, mä komm mir stelle mol dat dote fundamental a Fro, well et jo och eng Däiwelsspiral gëtt fir d'Zukunft. Kreéiere mer net Problemer, déi mer haut nach net hunn, an aggravéiere mer net ganz schrecklech Problemer, déi elo schonn do sinn, souwuel wat de Logement ugeet, wéi wat d'Mobilitéit ugeet an esou weider. An dat wier jo genau dat, wat hätt misste gemaach ginn, éier ee mat groussaarteger Landesplanung ufänkt. Planung heescht jo, Wou wëlle mer hin? An net, Wat fir en Zil wëlle mer an engem Joer erreechen? Well do ass d'Maartwirtschaft ëmmer besser. Mee wa mer wëlle Landesplanung maachen, da muss ee sech dach déi dote fundamental Froe wol stellen, éier een ufänkt. An dann och d'Philosophie vun deene Pläng. Datt zum Beispill elo Zone, bei Zone gesot gëtt, ma dat ass elo Activité économique, Punkt, an dat doten ass Logement, Punkt. Fundamental Fro, déi ee misst diskutéieren, Wëlle mer déi monofonctionnel Espacen oder wëlle mer net léiwer eng Duerchmëschung, et gëtt jo esou oft geschwat vun der Mixitéit, wëlle mer net eng Duerchmëschung, wéi et och am Ausland jo ganz oft ass, vu Commerce a Logement a Schoulen? Musse mer alles a monofunktionell Zone setzen? Alles dat sinn Diskussiounen, déi ee misst féieren, éier een ufänkt ze plangen. A wann ee plangt, muss ee mat deene Leit plangen, déi um Terrain sinn. An eréischt dann, dee Moment, kann een, kann een esou Pläng wéi dat doten opsetzen. An déi mussen nimools esou detailléiert sinn, wéi se hei sinn, an esou anengend sinn, wéi se hei sinn, mee déi solle grouss Linne virgesinn an net bürokratesch Ziler fir 6 oder fir 12 Joer. Et mierkt een et jo och un de Kritiken, déi kommen. Ech mengen, hei alleng den Avis vun der Stad Lëtzebuerg ass fir mech en Desaster fir déi ganz Pläng. An alleng duerfir misste se op Äis geluecht ginn. Mee si hunn och Kritiken ervirgeruff vun esou verschiddene Leit wéi Bëschbesëtzer, Baueren, Chambre immobilière, et ass zu enger Affekotenetude, déi e ganz Buch driwwer geschriwwen huet. Also et mierkt een einfach, hei ass absolut eppes, wat net haltbar ass. An duerfir fuerdere mir e komplette Moratoire. Dat Ganzt soll sofort op Äis geluecht ginn an et soll op eng demokratesch Aart a Weis a virun allem och op eng raisonnéiert Aart a Weis vu vir nees nei opgerullt ginn. Voilà, dat wieren esou eis Konsequenzen, déi mer dorauser zéien.